Chumir túis lá idir trí bliana ó anois an tríú ceann, agus tá sé ddíreach fás agus tá atmosfér ínteach sé sin an nacht, tá ínta sásta leis na ceoltarí bhíon ar ardan, leis an gearlasta, chuir go leor daoine isteach ar na gearlastaí, agus tá cumar an scéal ghfuil gach daoine bhain solta sa crack, so yeah, sa go maiid. Commission na Gradaim NÓS an nura, so tá sé deas a gcuis sin freisin, cinál bailúchan gael, tí sin na gúnaí go maith. Tá just chub buíoch agus chusásta go leidir go iche leidir go Gradaim mar siúil, tugann sé deis go cheoltóirí bhín ceol naige hecht anseo agus just show a chur oscóir an pobl atá anseo agus beagnaín crack agus ceol agus cholah rud éimens leis a bhein. Sin é? Tá méid smaoin ar marí le stóirí ní anois dearmad go Janú nás gonna build tú le daoine eile ceoltóirí eile an stuff, so tá sé samá? A go bhain go mbeadh sé máile lí gach bliain. Gonna dubsa, kind of feel. €6 ar finte. Lads. Just an ceol nua seo dochreidtí, so mic súil go mór le na torthaí agus súil go mór sin ceol. Just gurbhín am aigah agus tasúla go mé a hanan fucking duine hí san seo.